Dima ad nkemmel deg wayen i d-icudden ɣer win ibedden bda deg usentel, isentalen akka, ledwar-agi iɛeddan, d-icudden ɣer lwert, ɣer lefriḍa, ɣer ayen ibad yettasen daɣen mbeɛd lefriḍa. Imi d-nemmeslay yakan ɣef tikci, d-nemmeslay aṭas nniɣ-d, lmunasaxa, irkelli. Ad ncudd ula d asentel n wass-agi, Docteur Saɛid Bouizri, lɛeslama-k. Akka asentel-nneɣ nniɣ-d ad t-id-ncudd dima ɣer isental n ledwar-agi iɛeddan. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef lwaṣiyya, le testament. D acu i ɣ-d-yenna tcerɛit, d acu i ɣ-d-yenna lqanun deg wayagi. U nessaram daɣen i yimsefliden-nneɣ ad ilin isteqsiyen-nsen, zzin-d ɣef usentel n wass-agi. Dɣa kini i tikkelt nniḍen lɛeslama-k, lɛeslama-k, rrbeḥ, daɣen i yellan s deffir lemri. Smaɛil ɣer usufeɣ, Smaɛil ɣer tmacinin, Samir ilmend n win ttɛeddayen. Dɣa d-tɛeddiḍ, Docteur Bouizri, bla ccek, aṭas ahat n yimdanen i yesteqsayen, axaṭer lewṣaya tella, yeɛni ɣer lmeɛna ad yeǧǧ wabɛaḍ lwaṣiyya, melmi ɣef tettuṭebbaq, ma yella merra lwaṣaya ad yeǧǧ, lwaṣiyya ad yeǧǧ win yemmuten, ad tettuṭebbaq, akka ad nezwir tihi ɣas-agi d aḥric amezwaru. Wa d-nkemmel deg-s ddurt i d-iteddun, ncallah. Awal ar ɣur-k, a Docteur Bouizri. Yatmaten tiyessetmatin, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, samnin lxir, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Farida ɣef wawal-agi amezwaru si tezwareḍ tadwilt n wass-a. Asentel akka tenniḍ a Farida, ɣef ayen yeɛnan lwaṣiyya, testament. Yatmaten tiyessetmatin, yakk timsal-agi nesqerdic deg umnay n lxir deg wussan-agi, d ayen icudden ar tedrimt, d ayen icudden ar cci n ddunit, d ayen icudden lerẓaq, u d ayen i d-ittawin uguren d imeqqranen. Yeɛni, ulac anda ttemxalafen yemdanen am lecɣal-agi n tedrimt, lecɣal-agi n lerẓaq, n tmurt. Lḥemdullah, tefra-tent tcerɛit, yefra-tent lqanun. Lḥemdullah, tefra-tent tcerɛit, tefra-tent lqanun. Ṣafi, yeggra-d kan a Farida, ad yili, ad fehmen yemdanen. Mbeɛd, ayen akken i fehmen, ad as-fken azal, ad t-ṭebbqen. Axaṭer ma ur t-ṭebbqen ara, d acu ara ileḥḥu? Ad yuɣal kul ad ileḥḥu s ṛṛay-is. D uguren imeqqranen ad d-yennulfun, d uguren imeqqranen ad d-yennulfun. Xaṭer kul amek yettwali timsal, s wallaɣ-is, s tmuɣli-is, ad mxalafen. Mi mxalafen, mbeɛd, ad d-keflen wuguren, ad d-nnulfun wuguren d imeqqranen, walakin ulac ugur ur nesɛi tifrat. Tecfam ay atmaten tikkelt-nni iɛeddan mi d-nehder ɣef wayen yeɛnan yismawen, yeɛni la terminologie, kul yiwen, kul tamsalt tesɛa isem-is. Nenna-d ay atmaten, wa d-nɛiwed ass-a, a tiyessetmatin, tafeḍ yiwen ad k-yini, nekk leflani, jeddi yeǧǧa-d donation, melmi teɣriḍ lkaɣeḍ-nni ad tafeḍ mačči d donation, d testament. Tikwal ad d-yas wayeḍ ad d-yini atan jeddi neɣ jida neɣ baba neɣ yeǧǧa-d testament, lwaṣiyya, mi t-teɣriḍ ad tafeḍ d lḥubus, d lḥubus, d lweqf. Ṣafi, awah a Rebbi, mkul lkaɣeḍ yesɛa isem-is. Tura ass-a ma d-nehder f lwaṣiyya, testament, akka d-naf Farida deg uḥric-agi amezwaru, ad d-nessefhem kra n temsal icudden ɣer lwaṣiyya. D acu d lmeɛna-s? D acu d lmeɛna-s? D isem-is i d awal-is, mi ara s-inin leflani iweṣṣa, neɣ leflan tga tweṣṣa. D lewṣiyya. Yeǧǧa-d lewṣiyya daɣen. Yeǧǧa-d lewṣiyya. U lewṣiyya-agi yezmer ad tili di le côté moral, deg wayen yeɛni, matalen, di lemtel, lejdud ǧǧan-d lewṣiyya ɣef tagmat, weṣṣan f imawlan, weṣṣan f lxir, weṣṣan f leɛnaya. Tella lewṣiyya-agi. Lewṣiyya d awal, ttaǧǧen-t-id win, ugad yemmuten, yeɛni qbel ad mmten, ǧǧan-d lewṣiyya, Ad weṣṣin, as-ini, atan ad ken-weṣṣiɣ, myeḥdaret, myeḥrazet, sɛut leqder gar-awen, ttemcawaret, ḥerzet tagmat, tigad-agi, lwaṣiyya, ayagi ur tesɛi ara akk tilas. Yeɛni, sans limite. D ayen akk yelhan, ilaq ad t-iṭebbeq bnadem, xaṭer madam d ayen yelhan. Imi lukan ad d-yini lwaṣiyya nniḍen, as-yini nekkini, atan mxalafeɣ akked leɛmum-ik, ma yella mmuteɣ, ḥadret ad teǧǧem leɛmum-nwen ad ḥeḍren lǧanaza. Ḥadret ad ten-teǧǧem ad walin udem-iw. Tigad-agi d lwaṣiyya ibeṭṭlen. Bɣiɣ ad d-iniɣ lewṣiyya ad tɛeddi deg uɣerbal n tcerɛit. Ayen iqbel ccreɛ, mreḥba, lɛeslama-s. Ayen ittawin ɣer lxir, ɣer tagmat, d-ittaken afud i wayen yelhan i twacult. Walakin ma tusa-d yiwet n lwaṣiyya, nerra-tt di lmizan neɣ deg uɣerbal n ccreɛ, nufa tacerɛit ur teqbil ara, ur tettwaqbal ara. Am tagi d-nniɣ tura taneggarut-agi, ad tafeḍ baba-k neɣ baba neɣ jeddi-k neɣ jeddi iweṣṣa, ad ak-yini, atan ma mmuteɣ, ḥadret ad teǧǧem leflani ad yeḥḍer lǧanaza. Lwaṣiyya-agi ur s-ttaɣet ara awal, ur ṭebbiqet ara. Ladɣa di ṣilat ṛṛaḥim. Xaṭer tagi tegzem ṣilat ṛṛaḥim. Neɣ ma ad ak-inin, ḥadret ad tsemḥem, atan weṣṣaɣ-ken. Ḥadret ad tsemḥem, tagi ur s-ttak ara lqima, ur s-ttak ara azal. Neɣ ad ak-yini, atan ken aql-aɣ en justice, deg uxxam n ccreɛ, 30 sna, nekk ad ken-weṣṣiɣ, mi ara mmteɣ, kemmlet di la justice. Tagi daɣ d lwaṣiyya, ur s-ttaket ara azal. Axaṭer tessawal s ayen ixeṣren, s ayen, neɣ ad ak-yini, ad iweṣṣi f nnesba. As-yini, jeddi akked jeddi-s leflani atan mxalafen di 1930, ḥadret ad tili nnesba gar-awen, aql-i weṣṣaɣ-ken. Daɣ d lwaṣiyya-agi ur tesɛi ara lqima di tcerɛit. Aṭas n lwaṣaya icuban di tigad-agi. Yella yiwen umedya, yiwet i d-yesteqsan yakan a Docteur Bouizri, ẓriɣ ma yella tecfiḍ-as, tenna-yak d amɣar-is i bad yeǧǧan lwaṣiyya-ines, ur d-tkeččem ara teslit s axxam, ur d-ittawi ara tislit ɣer yemma-s lakk d weltma-s. Nutni ɣlin-d i kra, sin ay ḥebsen lekra, imi iweṣṣa-ten baba-s d akken ur tt-id-ittawi ara s axxam, yenna-as: "Ruḥ s axxam-nwen, netta yeqqim deg uxxam-is", yenna-as, asma ad tefru, ad tefru. Tagi lwaṣiyya limer d lebɣi, Tagi d lwaṣiyya tebṭel. Tebṭel. Tebṭel, xaṭer aɣerbal n tcerɛit ur tin ibeṭṭun neɣ iferqen tawacult, xaṭer ayɣer tessawal ɣer beṭṭu, tessawal ɣer txessarin, tessawal ɣer cceḥna, tessawal s aɣunzu, tessawal ayen akk icemten xaṭi. Tacerɛit aɣerbal-is ur tt-yeqbil ara. Llan wigad yettweṣṣin a Farida, ad k-inin, nekk ad weṣṣiɣ. Yenna-yak Smaɛil, la waṣiyya fi meɛṣiyya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Smaɛil. Wellah ar tt-id-tewwiḍ swaswa. La waṣiyya fi meɛṣiyya. Teẓriḍ, yekfa wawal, teẓriḍ? Dayen. Ma tkemmleḍ. Wellah dayen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Smaɛil, ad k-iḥrez Rebbi. Ad k-yefk Rebbi lxir ur nettixir, ama d kečč ama d watmaten-ik yellan din, d watmaten-nneɣ Samir akked Smaɛil wayeḍ. Ṣafi, Allah ibarek. Yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la waṣiyya fi meɛṣiyya. Tikwal, ayen Smaɛil ixalfen lḥudud n Rebbi subḥanahu wa taɛala. Tikwal Smaɛil ttweṣṣin, ad d-yas yakin nekk jeddi iweṣṣa, yenna-d ḥadret ad tebḍum. C'est-à-dire, trika, qqimet kan akka. Qqimet di l'indivision. Ad teqqimem di l'indivision éternellement, akka. Qqimet di l'indivision. Tagi daɣ d lwaṣiyya, s yiwet lǧiha, yeɛni tettak afud i tegmat. Walakin diri-tt. Xaṭer ayɣer? Iǧǧa-d Rebbi beṭṭu igan trika. Rebbi ur d-yenni ara bḍut tagmat. Ad nebḍu lerẓaq, ad nebḍu l'héritage, trika. Tamurt, tazemmurt, taḥanut. Walakin tagmat ur tbeṭṭu ara. Xaṭer lukan ur tbeṭṭu ara trika, ad d-yas wass ad tebḍu tagmat. Ma d-lalen warraw, yeɛni, dderya m dderya. Dderya m dderya. Yeɛni, llan wigad yewwḍen ass-a di twacult 120, 130, 170 iɛeggalen ur bḍin ara. Mazal-iten di l'indivision. Ur bḍin ara. Ayɣer? Axaṭer, yeɛni, jeddi-tsen amezwaru iweṣṣa, yenna-yas ur beṭṭut ara, ḥerzet tagmat. Ḥkiɣ tamacahut tikkelt-nni iɛeddan. Finna, yenna-yak nekkini mi ruḥeɣ ad ssisneɣ zzit. Yenna-ak zzit-agi ur ɛettbeɣ ara fell-as. Llan wiyaḍ ɛettben fell-as, nneɛtaben fell-as. Yenna-ak nekkini ttɣelliteɣ kan. Yenna-ak yusa-yi-d ẓẓay ad ččeɣ zzit-nni deg ur teẓẓiɣ, ur ɛettbeɣ fell-as, ur illi d. Alors, mbeɛd yenna yessawel i Rbeṭṭu, cfiɣ ḥkiɣ-tt-id ur s-ttɛawadeɣ ara tikkelt-nni iɛeddan. Mbeɛd asmi nnejmaɛ, balak waḥed 78 i iḥeḍren dinna kan. D anejmuɛ, ccɣel assemblée générale, Allah ibarek, cfiɣ-as am ass-a, dɣa nniɣ-as acu ken-yewwin ad teqqimem ar ass-a ur tebḍim ara. Dɣa ḥkan-d tamacahut n jeddi-tsen, yenna-ak jeddi-tneɣ isḥerrem. Llan wigad isḥerrem, yenna-yas d leḥram fell-awen ad tebḍum tarika. Qqimet kan akka. Dɣa dinna nniɣ-asen tura d leḥram fell-awen ad tkemmlem akka. Dɣa winna yeḥka-d tamacahut-agi, yenna-yas nekkini ur ẓẓiɣ, ur nneɛtabeɣ, tura ass-a zzit-nni, mi d-iḥḍer ad ssisneɣ zzit, neɣ ad dehneɣ s zzit, ẓer nekkni tudert-nneɣ akk tebna ɣef zzit, yenna-yas ḥulfaɣ belli am akken d leḥram i tetteɣ, dɣa newwi-d awal-agi, nniɣ-as win i ɣ-d-ixelqen, d netta i ɣ-d-yennan bḍut, ad d-iqqar bḍut tarika, ur beṭṭut ara tagmat. Asmi yebda wawal, d acu n cceḥn i yellan, d acu yella cceḥn daxel. Xaṭer llant tulawin ad d-kkrent tafejrit, ad ruḥent s azemmur i usemmiḍ, ta ad d-tecrew, ta ad telqeḍ, ta, walakin tiyaḍ, akken d-nnan dinna, semmeḥ-iyi ɛla kulli ḥal a Farida, inna-k ad terfed ṣṣak-is, ad truḥ, a lxir a rrbeḥ, teḥrez tazmert-is, ṣṣeḥḥa-is, yerna amur-is n zzit yebḍi-t. Yebḍi-tt, ama d nettat, ama d aɛeggal-is, ama, bon, tagi wwiɣ-tt-id kan akka, ɛla kulli ḥal, d amedya, bac ad nẓer belli tikwal ɣas ad nettwali seg yiwet n tmuɣli, neɣ seg yiwet n tama, belli ad neḥrez tagmat, netta d tagmat nhudd-itt, nesluɣ-itt, ssebba imi beṭṭu-yagi ur s-nefki ara azal, walakin tacerɛit tenna-d ad yili beṭṭu normal, s ccṛeɛ, s lqanun, s ṣṣwab, s lmizan, kul yiwen yawi lḥeqq-is, ad ḥerzen tagmat. Tura ad nuɣal ar lwaṣiyya. Mi d nbugi d amedya, tagi, yeɛni, lwaṣiyya am tagi ur ilaq ara ad as-nefk azal. Ɣas yeǧǧa-tt-id jeddi-s, ɣas yeǧǧa-tt-id jeddi-tneɣ, walakin ur s-nettak ara azal. Nitni ad ten-irḥem Ṛebbi. Nwan ayen ilhan, d ayen ilhan i bɣan, walakin mačči s wudem-agi ara tettwaḥrez tagmat. Ṣafi lwaṣiyya, ay atmaten, tiyessetmatin, llant snat leṣnaf. Llant lwaṣiyat umi ara nefk azal, llant lwaṣiyat ur s-nettak ara azal. Tura ad nuɣal d ayen icudden ɣer lerẓaq, ɣer trikat. Tamezwarut, lwaṣiyya atan nefhem-itt. Ma yella yiwen iweṣṣa, ad d-yini nekk ad weṣṣiɣ, ad ǧǧeɣ, matalen, tis kada, nnefṣ neɣ tis rebɛa neɣ tis sebɛa neɣ tis tmanya, n wayen kesbeɣ nekkini deg wakal, ad iruḥ i lmeṣlaḥa lɛamma, ad d-yini i sbiṭar, lfayda n lɛamma, i lmadrasa, lakul, igerdan, lǧameɛ, timɛemmert, d axxam n yemɣaren, i yimuḍan, les cancéreux, ugad ihelken saraṭan-agi, ur ɛni axxam d yessawleɣ. Yeɛni, ad fken, meḥsub ad ǧǧen lwaṣiyya, bac ad snefɛen yis akal-nni, ad t-bnun, ad snefɛen yis yimdanen. Tagi d lwaṣiyya iǧuzen, d ayen i yelhan s waṭas. Walakin lwaṣiyya-agi tesɛa aṭas n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, ilaq ad tt-id-yeǧǧ wemdan i wiyaḍ, mačči i les héritiers, lwarata-ines. Wagi d ccerṭ amezwaru. Yeɛni, ama di ccreɛ, ama di lqanun, ur ilaq ara yiwen ad iweṣṣi, ad s-yini, ad ǧǧeɣ akal-ihin, neɣ taferka-ihin, neɣ tamazirt-ina, i mmi neɣ i yelli. Xaṭi. Tagi daɣ tebṭel. Ayɣer? Xaṭer arraw-is ad werten, ad awin amur-nsen s lefriḍa i d-necreḥ i tedwilin-nni iɛeddan. Ṣafi, amek akka? D ayɣer ad s-tefkeḍ zzyada? La waṣiyyata li warith. Tagi di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Ṛebbi kul yiwen ifka-yas izerfan-is, ifka-yas lḥeqq-is, ulac lwaṣiyya i lwarit. Ayɣer as-teǧǧeḍ lwaṣiyya, testament, i win ara iwerten, netta yesɛa amur-is. yesɛa lḥeqq-is s lfariḍa. Xas ma yella abɛaḍ seg warraw-is ixuṣ, d ameɛḍur, neɣ d taqcict, mačči d lwaṣiya, lameɛna d tikci, mačči d... D tikci, am akken d-nessefhem tikkelt-nni iɛeddan. Di lḥayat-is. Di lḥayat-is, di lḥayat-is, iwala yiwen mmi-s neɣ yelli-s d ameɛḍur, ixuṣ, d ameɣbun, ad s-yefk s zzyada, s rrḍa n wiyaḍ. Tella ssebba. Neɣ yesɛa mmi-s la yeqqar, yettabaɛ leqraya ɛlayen. Ad s-yini wagi, ad s-fkeɣ cwiya n zzyada bac d ameṣruf i leqraya ɛlayen. Azekka ad yenfeɛ iman-is, wa ad yenfeɛ tawacult-is, wa ad yenfeɛ adrum-is, tamurt-is. Normal. Di leqraya, ɣef tmussni, ɣef lɛilm, ɣas ad s-yefk zzyada, win akk yesɛan leɛqel d lmeɛqul ad yefreḥ. Ama d arraw-is, ama d tameṭṭut-is, ama s-yini Allah ibarek. Daɣ win yesɛan ssebba, ma akka d-nenna, yesɛa leɛder, d ameɛḍur, d amuḍin, ha-t-a. Ilaq ad tili ssebba. Wagi ad s-yefk s tukci, s wudem n tukci, yeɛni s donation, s lhiba i d-necreḥ. Walakin tura lwaṣiya, tagi lqaɛida, d ccerṭ, neɣ d lqaɛida tamezwarut, ur ilaq ara ad tili lwaṣiya i lwarit. Tagi lqaɛida tamezwarut. Tis snat, ur ilaq ara ad tdipasi le un tiers, thuluth. لا تتجاوز حدود الثلث. Yeɛni ma yella yesɛa 6 iqṭaren n wakal, 6 les hectares, yesɛa lḥeqq ad yeǧǧ kan tis tlata, le un tiers, thuluth. Yeɛni 2 iqṭaren. Ṣafi, madam yesɛa 6 iqṭaren, ma nsuffeɣ-d thuluth, ṣafi 2 iqṭaren n wakal, wagi yesɛa lḥeqq ad ten-yefk, am akka d-nniɣ, i lǧameɛ, neɣ i sbiṭar, neɣ i lmadrasa, neɣ i yimeɣban, neɣ iḍebber aqerru-s. Ha-t-an. Ccreɛ ifka-yas kan thuluth. Yella lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yennan, yenna-d f لا وصية لوارث, mbeɛd yenna-d, ma d wiyaḍ, yeɛni, le maximum, lḥedd laqṣa yakk, ilaq thuluth, yenna-d الثلث والثلث كثير. الثلث والثلث كثير. Lḥadit wayeḍ nniḍen, yenna-d: إن الله تصدق عليكم بثلث أموالكم في آخر أعماركم زيادة في أعمالكم, yeɛni ad tesɛum lajer d ameqqran وكذا إلى آخره، فضعوه حيث شئتم. Yeɛni, mbeɛd yenna-d لا وصية لوارث. Lḥadit wayeḍ i iqeyyden wagi, lmeɛna, yenna-d le maximum, le un tiers, thuluth. Ayɣer? Bac ccreɛ ad iḥrez sin yeḥricen, sin yemmuren, deux tiers, ad t-yeḥrez i lwarata. Ṣafi, ma yella neṭṭef kan 6 iqṭaren-agi, le un tiers, thuluth, 2 iqṭaren, ad t-yefk i lǧameɛ, neɣ i lmadrasa, neɣ i sbiṭar, neɣ iḍebber aqerru-s, neɣ i lidaɛa, madam aql-aɣ nxeddem di lidaɛa. Ayɣer ala? Ayɣer ala? Madam lmeṣlaḥa lɛamma. Akka? Walakin les deux tiers, sin yemmuren neɣ sin yeḥricen, yeɛni 4 les hectares, wigad-agi protégés, ttwaḥeṣnen, ttwaḥefḍen, ttwaḥerzen, umumi, i lwarata. Ha-t-an. Ha-t-an nemsefham, wagi deg wayen yeɛnan akal. I ma yella d adrim, d adrim, yeǧǧa-d 600 melyun i d-yeǧǧa. Neǧǧa-d walakin testament, lwaṣiya. Ad s-nini, lwaṣiya, le maximum ad tettwaṭebbeq di 200 melyun. Ṣafi, ma yella 600 melyun, 200 melyun ad ruḥen i wigad i f iweṣṣa. Ad d-yini 200 melyun-agi ad ruḥen i yimeɣban, igellilen, imuḍan, i corona, bac ad dawin lehlak-agi terfed Rebbi f txelqit merra. Normal. Yeǧǧa-d lwaṣiya, ula ma yella netta qrib, mi qrib ad yemmet, ay atmaten, tiyessetmatin, yella yiwen sser ad kent-id-iniɣ, ad t-nẓer yakk, ɛla kulli ḥal, mi mačči tura, mi d-qerb lmut-nneɣ yakk, ad t-njerreb akk. D acu-t? Mi qrib ad yemmet bnadem, ay yessirim ad yefk kulci i wudem n Rebbi. Dinna, ad t-id-yas yiwen sentiment, yiwen n liḥsas. Uḥulfu. Uḥulfu, amer ittaf, kulci ad t-yefk i igellilen, i yimeɣban, i iwujilen, i tuǧǧal, axaṭer iwala iman-is dayen, qrib ad iruḥ. Atan qrib, ihegga iman-is ad iruḥ ɣer laxert. Axaṭer ayen yettwali d lajer. Yettwali d lajer. U tagi, qbel ad ɣ-teḍru nekkni teḍra i Saɛd ben Abi Waqqas, d xali-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas ad ǧǧeɣ kulci i wudem n Rebbi. Dɣa mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas xaṭi. Akken netta yettmettat, ha? Yeɛni, di lweqt-nni yehlek mliḥ, yuḍen mliḥ. Dɣa yettwassen wagi ḥadit Saɛd ben Abi Waqqas. Mbeɛd yenna-yas: يا رسول الله، فشطره. شطره yeɛni nnefs n wayen kesbeɣ. nnefṣ n wayen kesbeɣ. Ma yella yesɛa 20 les hectares, ilaq 10 ad ten-yefk i igellilen. Dinna Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas: الثلث والثلث كثير، إنك إن تذر ورثتك أغنياء، يعني أخير، أفضل، خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. Yenna-yas xir ad teǧǧeḍ i warraw-ik di liser, ad sen-teǧǧeḍ lxir, lerẓaq. Ad ṛwun wala ad tettren. Ad ṛwun wala ad tettren, ad ẓẓlen afus-nsen i wiyaḍ bac ad sen-d-fken, ad uɣalen ad ssuturen deg iberdan. Yeɛni iwelleh-it, ɣas yeẓra belli di lweqt-nni yettidir yiwen uḥulfu, yeqqar-as uḥulfu-yagi: efk kullec, awi-d kan ad tawiḍ lajer d ameqqran. Ass ad yuɣal bnadem d anani ciṭuḥ ɣur-s. Ṣaḥit, yeɛni. Ad iḥemmel kan iman-is, xaṭer di lweqt-nni ur yettxemmim ara la arraw-is, la imawlan-is, la, yettxemmim kan iman-is. Dɣa dinna, Nnbi عليه الصلاة والسلام iwelleh-it, yenna-yas xaṭi. Lxir deg wayen ad d-yeǧǧ i wayla-s. Lxir, maɛlic, tesɛiḍ thuluth ad t-id-teǧǧeḍ, walakin ma yella d ayen, semḥ-iyi, d arraw-ik neɣ, yeɛni yakk lwarata-inek, les héritiers, ma d-iniɣ lwarata, wis d acu ara ilin, balak d arraw-is, balak d imawlan-is, balak d tameṭṭut-is, balak d atmaten-is, balak d yessetma-s, balak d leɛmum-is, balak d arraw n leɛmum-is, c'est-à-dire, wigi les héritiers, mi yezwaren, bien sûr, wa deffir wa, walakin wigad-agi umi qqaren lwerrat neɣ lwarata. Akka, yella wayen nniḍen, daymen di nneqṭa-agi, ima yiwen ixdem donation, necreḥ-itt i tikkelt-nni iɛeddan, ama di ccreɛ, ama di lqanun. Lqanun 84-11, 84-11, di l'article, lmadda 204. Tenna-d ula ma yella yefka donation, walakin di lweqt-nni i yuḍen lehlak ameqqran, nekkni nefka-d amedya s corona, iwala iman-is dayen qrib ad iruḥ, dɣa ad ixdem donation. D acu d-inna ccreɛ, acu d-inna lqanun? Yenna-yak ad nṭebbeq fell-as lqanun n lwaṣiyya. Ad tt-neḥseb am akken d testament, mačči d donation. Malgré tura donation, hein? Walakin ad nṭebbeq fell-as lqanun neɣ lqawaɛid, neɣ les règles n testament, n lwaṣiyya, mačči n donation, mačči n lhiba. Timsal-agi ttwaḥerzent mliḥ. Ayɣer? Bac lɛebd ur iteffeɣ ara leɛqel, ad iṭebbeq kan lqawaɛid akken iwata lḥal. Yella wayen nniḍen, ṣafi, tella lqaɛida tis tlata, nenna-d لا وصية لوارث, nenna-tt-id. Lqaɛida tamezwarut, tis snat, ula qqar-as dépassé, ad tɛeddi le un tiers. Tis tlata, lqaɛida nniḍen, ima yella tetɛedda, tafeḍ winna iweṣṣa, ima s wawal, neɣ s lkaɣeḍ. Iweṣṣa, mbeɛd asmi nwala dayen yemmut, nufa belli tdépassi le un tiers. D acu ara nṭebbeq? Ad nṭebbeq kan le un tiers. I lukan xaṭer tikwal d-iqqar ara tis tlata neɣ tis rebɛa, acu ara d-yini? Ad d-yini, nekkini atan ad ǧǧeɣ waṣiyya, 1580 mètres carrés ara ǧǧeɣ i yimeɣban, igellilen, i kada u kada, neɣ i lǧameɛ, neɣ i sbiṭar, neɣ. Netta ur d-yenni ara acḥal, yenna-d kan 1580 mètres carrés. D ay d-yenna. 1580 mètres murabbeɛ. Melmi yemmut umexluq-agi, ad nruḥ s akal. Dinna ad nektil akal-nni. Ad nwali le 1580 par rapport s ayen i yellan. Cḥal? Izmer ad t-naf أقل من الثلث. Moins ثلث wayen yesɛa. Dagi ad nṭebbeq lwaṣya-ines. Neɣ ad t-naf exact le un tiers, ثلث, tis tlata. Ad tṭebbeq. Ad tṭebbeq. Ima nufa tzad lmitra, ur nqebbel ara. Ad tɛawed, ma lmitra, ad s-nini 1579. Ad nekkes lmitra-nni. Tagi ad tettwaṭebbeq. Ma lmitra-nni izaden, tagi qqaren-as zzayed-agi موقوف على إجازة الورثة. Ad nejmeɛ les héritiers, lwarata, ad as-nini tzad lmitra deg wayen d-iweṣṣa baba-twen. Tura ur nefhim ara timsal-agi, ad d-yenṭeq ad s-yini la volonté, nniya n baba-tneɣ, il faut la respecter, u kada. Sini rju, s leɛqel-ik. Ur nessekcam ara les sentiments di lecɣal-agi. Dagi ad nessexdem ccreɛ, lqanun, leɛqel, la logique, d D aya ara nessexdem. Ad as-nini lmitra-agi ur tettwaṭebbaq ara siwa ma tqeblem-tt yakken ma tellam. I ma yella nufa-d nnefs yeqbel, nnefs ur yeqbil ara, ad nṭebbeq, ad nekkes akal-agi, lmitra-agi, ad tt-id-nekkes seg uḥric-nsen, seg umur n wigad iqeblen. Wigad ur neqbil ara, ur nṭebbiq ara fell-as walu. Amur-nsen yettwaḥrez 100%. Tamsalt-agi tesɛa azal, xaṭer tikwal dagi ttemxalafen lwarata. Ad s-yini baba-tneɣ, ilaq ad t-nqader, netta tura yemmut, ugad xaṭi, s leɛqel. Leqder deg wayen nniḍen. I temsal-agi, nruḥ kan s leɛqel. Ma s lebɣi, s lebɣi, mebla, mačči bessif, mačči s chantage, mačči s la pression. Non. Ad t-neǧǧ normal. Ad nessefhem d acu d-yenna ccṛeɛ, d acu d-yenna lqanun, mbeɛd ad ḍebbren iqerray-nsen. Sɛan plein pouvoir. Sɛan ṛṛay-nsen ad t-id-inin akken bɣan. L'essentiel ad d-yettwakkes lmitra-nni. Ad t-id-nekkes. Nekkni atan, nenna-d belli d netta sɣur wid i iqeblen. Sɣur wid i iqeblen. Barakallahu fik. Nekkni ad nṭebbeq kan 1579, tagi dayen. Walakin tis 80-nni, 580, lmitra-nni izaden tinna xaṭi, tt-neǧǧ kan akka. Alamma d-teffeɣ résultat, ad nẓer amek ad d-inin. Xaṭer yezmer ad d-inin ur nrennu ara akk, dɣa tefra, ad tt-id-nerr ɣer lwarat ad tt-werten. Neɣ ma nnan-d yakk neqbel-itt s rrḍa, mačči bessif, s rrḍa, daɣ ad tt-nṭebbeq. Ma yella nnefs yenna-d ih, nnefs yenna-d ala, ad tt-id-nekkes seg umur neɣ seg uḥric n win ad d-yennan ih, n wigad i d-yennan ih, d aya. Tella daɣ lqaɛida nniḍen, aṭas n temsal, madam ass-agi d aḥric amezwaru, tella temsalt nniḍen, s yis ara nekfu awal, ilaq ad tili, ma zik tettili lwaṣiya-agi, testament s wawal. Axaṭer awal yesɛa azal. Ma tura ilaq lkaɣeḍ. Tura s lkaɣeḍ, s ttbut. Ilaq ad ruḥen ɣer notaire. Lqanun akka i d-yenna, di la loi-agi qanun 84/11, qanun 0502, lqanun yenna-d, même qanun 75/58, la loi 75/58, yakk leqwanen-agi beggnen-d timsal-agi amek ara lḥunt, ad iruḥ ɣer notaire, dinna ara yexdem lwaṣiya-ines. Ad tt-yaru ɣer notaire, mbeɛd melmi ara tettwaṭebbeq l'exécution, l'application-ines, teṭbiq-ines, tagi daɣ mes'ala muhimma mliḥ, ad tili mbeɛd lmut n winna d-iweṣṣan. Lmeɛna-is ma yexdem donation, lhiba, tukci, ad tettwaṭebbeq di lḥayat-is netta, netta neɣ nettat, argaz d tameṭṭut. Walakin ma yella testament d lwaṣiya, melmi ad tettwaṭebbeq, ama di ccṛeɛ, ama di lqanun, ad tettwaṭebbeq mbeɛd lmut n win ad tt-id-yeǧǧan. Ṣafi, dinna, dagi mi yefka ccṛeɛ, yefka-yasen lqewwa i lwarata bac ad d-fken ṛṛay-nsen, xaṭer win tt-id-yeǧǧan yemmut. Atan deg uẓekka-is, yewweḍ s axxam-is aneggaru, s axxam n leqrar, تطبيق الوصية بعد وفاة الموصي. D ccerṭ, yeɛni, d ccerṭ. Ulac wa tt-iṭebbqen di lḥayat-is. Ilaq ad tettwaṭebbeq mbeɛd lmut-is. Dinna, win akken-nni yesɛan lwaṣiya deg ufus-is, ad tt-id-ibeggen. Ad s-nini i lwarata, rjut. Ur beṭṭut ara alamma nṭebbeq lwaṣiya-agi. Llant temsal nniḍen, ad tent-id-necreḥ deg uḥric wis sin, di twilt i d-iteddun, ma irad Ṛebbi. Ncallah.